Hello, my name is Ali. I'm from Dimapur. Aro moi yate Naga Tourism la Cloudscape la exhibition khulina ase. My name is Kuchira from Meluri village, and these are cotton group from Meluri. This is a cotton plant, and we harvest the cotton during winter. And after harvesting, we keep in the sun to make it easier when we remove the seeds. First step, they will be removing the seed from the cotton, and then the second step will be tahan etu cotton to thik thaka to olop komti kuri dibo na, bia unwanted khan cotton bikhai dibo, and then she will be using it to make a thread. Aro ena howa piche te tai etu thread bunai ase, etu step khotom ase, step 4 final to she will be weaving it. Aro ena bunai ase, etu khan ase final product khan tu na, bags and all, etu khan ase. Chawal khan etu bunai ase, alag alag coloring thread pa bi ena bunai de tahan na. Moi la naam tu Adam ase, Adam Kuki. Itu lau koi, Nagamese te lau. Pani kunba rice beer ki ki khan rakhibole itu la he daba banai ase itu. Aro itu drum ase, itu gamari laga, gamari chanda kuri kena itu buhu la chalai ase, itu drum Kuki traditional la ase. Itu bi lau ase, itu pani bottle koi. Itu khan bi itu lau para he ketli banai ase style karne. Gorom pani bi dalibo pare aro thanda pani bi dalibo para la ase de. Price tu itu khan 7, 8 nikai bikai ase. Banaile itu ek din te tu khotom, ektai khotom kuribo pare. Hoile bi machine thakile tu pasta chartai khotom kuribo pare aram para. Itya hat para banaile tu ekta tu ek din lage. Itu khan ek din te dui, tin, char khotom kuribo para ase. Aro itu khan bi ken, itu Nagaland te, Peren district te pa la ase, ken choto laga ase. Aro itu bi drum, itu inikai chanda kuri ase, itu drum la tu, itu skin khan tu norom kuri kena, itu iron, itu ki ki khan tight kuribo karne ana la ase, itu khan loi kena chanda kuri kena bana ase dei. My name is Maseve Phesao. Aro ami toh Dimapur para ahise. Etia etu sati duijon ahise. Etu wood carving kuribole la na. Ena na. Kam khan toh etu khan ase. Khuri la carving. Etu toh mithun. Etu sculpture toh mithun la. Aru etu hoile toh tiger. Aru etu toh moon. Moon la hisab te na. Etu Mithun hoise le toh, gradation phane hoise le toh, ghor khan te bukhe na. Nohoile bi gate khan te dale etu. Aro utu wala toh, etu bi ghor te dale. Tiger wala bi na. Bona toh, etu khuri dangor chutu la hisab te thake, etu chutu, chutu hoile toh within 5-6 days bitor te toh hoi jabo la. Finishing khan te olop time loi. Moi la naam tu Sindila ase, moikhan bamboo mat, Mokokchung district, Tuli town pra ase. Moikhan tu society ekta ase, etu khan bana la tu. Etu moikhan etu bamboo tu jungle pra he ani na, etu first tu moikhan etu chutu chutu slice kuribo, piche te etu color bi 1-2 hours boil kurina pani te dye kuribo, color logot enia hoina dry kurina enia banai na. Aro etu chutu khan tu hoile 1 hours enia loi banabole na, aro dangor khan tu 3-4 hours enia bi banai, enia bishi mehnat la kam ase etu khan. Hello, my name is Simu Traha. I belong from Pochiro community from Rikuri village. And this is a traditional way of making. This is called dining table and this is a tray. Etu moikhan toh bamboo aro cane pra banai etu. Aro etu bi bamboo aro cane pra banai same ase. Aro moikhan jaina cane lua toh osor te napai. Dur te pra jaina loi aro cane etu toh kata bishi ase na. Kata bishi ase aro etu lobole bi olop diktar pai. Tani na, chini na loi taila kata etu khan phelai di na. Aro ghor te ani bishi de, etu jaga te pra moikhan half kuri na ghor te ani na sukhai de. Dining table khan tu 4 to 5 days eneka lage. Aro etu taila then etu bana tu, etu kiba etu shape ulai dibole tinjon charjon eneka lage na expertise khan. Aro etu tray etu tu 2 days eneka hi lage. Moi la naam tu Nupota ase, aro sathi la naam tu Besuto ase. Duijun tu Chakhesang ase, Khoza bosti para ahise. Aro etu bana tu bamboo para banai. First tu hoile bitor la tu etu para banai. Aro second te tu etu chamra la para etu cover kurina banai. Moikhan etu bana tu chutu khan tu 3 din 4 din lage. Aro dangor hoise koile, etu para bi dangor hoise koile, 5 din 6 din bi lagi jai. Aro etu moikhan banai na than reserve kuribole eneka banai na rakhe moikhan tu.